Praise the Lord na imbag na Rabi iyo amin kakabsat ni ken Kristo nagdanunan man nga roden tiin tayo panagtutungtong babeen at isasao iti Diyos ken itang oras kablaawak nga rod iti tumungkal maysa iti naindendisyonan nga radio amin sakbay tayo nga rod nga mapanrugyan dito nga karamid awisak mga rod iti may sakabsat nga mangitaulo kada tayo iti karara Brad Christian. Okay, Sir, dunod tayo nga rod, tayo i-commit dito nga aramid tayo, iti Diyos. Ang aming manakabalin, ubayan ti kinaimbag, ken ayat, agyaman kami apo, iti nadanunan manen nga gundaway mi, tumulong iti tumungkal mesa kada kami, nang nangrona kadagiti agbibuya itata apo, nga kakabsat, through virtual, nga ti dating agundaway dawatan mi ti panagtrabaho ti biag tumunggal may sa kada kami nga dapay nga mapauneg iti panakaamumi ken ka ken dumeket kami pay iti manananay iti panakipagrelasyon ken panangyaramid mi iti pagayatan mi ti biag mi tangarod Lord dawatan mi ti panangidalan ti Espiritu Santo kada kami nga nananay at mapalinan mi nga aramidin dato nga naimbalaygan para ito pa kay dayawan tanagan mo. Commit mi nga ti sibubo ko topic review mi itata aging ganang malpas sikati agtrabaho met nga mananay nga mangted iti napintas nga internet connection ni ako itata nga rabi. Dato nga ti inkang dawaten manipot itinagan ni Apo ni Jesucristo. Amen. Praise the Lord, Brad Christian. We once again welcome to our Lifeline topic review. So, upat nga kakadwa tayo itata, digiti panelist tayo nga mangilawlawag pa further kadili nagbalin nga points tayo kadili topic review tayo ay di Lifeline idi Webes. So, sige, is the Lord kakabsat. Iti umuna nga kadwa tayo, makadwa tayo itatang rabii. Makitaklaunay iti panangbalbali ni Apo Diyos, iti panagbiag na, iti pinangikumitar na, iti biag na kami Apo tayo nga Yesu Kristo. Iso na kat may isang asawa. Ngayon, adalat pa tayo na for the Lord. Sige, ay bakman nga rood ni Sis Hazel Gapi. Sis Hazel. Grace and peace sa kabsat, pinagayem, na imbag nga rabi tayo amin, especially the beauty. Ang bibuya, kaya't nga sa kabsat nga encourage kayo nga agbuya and station sa kabsat, let's all learn for Christ. Okay. Praise the Lord, sis. Okay, so isumarunong nga panelist tayo itatang rabii. May samet lang asawa. Iti amuna ngamin. Babeen ka dito like verse na Jeremiah 29:11. Amuna nga amuna iti way ni God iti life na ket isong nga ron nga i-commit namat iti life na nga mausar para kang Apo Diyos ngamin iti plano ket nilang Apo Diyos iti pudpudno nga pakasarakan na iti isto nga biag. Ay bak mga ron ni Sis Jessica Soler. Sis Jessica. Naimbag nga rabi tayo kakabsat. Kadagiti agbuy-buya, stay tuned. Ket sang kami sa tayo nga agadal iti sasaon ni Apo. So ulitek naimbag nga rabi iyo ket hantay ko nga agtaltalaw hinggana nga malpas datoy nga taripno.
Praise the Lord, sister. So mabalin tayo nga ayaban iti contacts tayo no kan sa kahit sumaro nga panelist tayo, nakita no kasano nga ang work ni God iti life na through ups and downs at dalat tayo iso na dita agtaktak der sibutenek ang mga aramid iti pagayatan ni Apo nakarawagan ni Brother Christian Mark Kaligdan. Brother Christian. Sige, praise the Lord. Adante manen iti gundaway kakabsat nga agmaymaysa nga agdengeg ken aglearn ken niya Apo Dios. Ket ita nga gundaway ayabak man wenno kablawak man dagiti contacts nga nakililid nga tuloy kayo kabsat nga makimaymaysa kada kami iti dating nga topic review da Marky stamet ni RV ken dagiti members iti pamilya iti Banna. So praise the Lord. So intay nga rod i-enjoy dating nga gundaway para iti Apo. God bless kabsat. Praise the Lord, Brother Christian. Tingar sumaruno nga panelist tayo kakabsat. When makita iti nakasanumat nga nag-grow isuna, nakasanumat nga in-commit iti life na for the Lord. Tatanga oras ay bakmangarod ti kapsat tayo, Brad Lawrence Tomas. Brad Lawrence. Hello na imbag nga rabi kakabsat tagon daway kahit kuman nga kablaawan amin nga kadwak iti Bible study ken iti pamilya iti pidig. Praise the Lord. Tuloy tayo nga mga amupay ken ni God. So ag-tune in kay lang kada ito lifeline topic review tayo kakabsat. God bless. Praise the Lord. Ita nga rabi oras anak mangarod de tinugundaway tapno imbitarek digiti contacts digiti ay basa ti MMSU the ComEng students and then kastapay iti kakabsat sa Jay Paway and iti Batak and kastapay iti kapamilya sa Jay Marcos Jay Pintar damamangko ken Jay Claveria ken iti kay contacts diti lawag tune in kayo kakabsat ken mabalin nyo nga i-share dati link tayo tadi gitay amuyo tap na ano adupay iti masiday ken Apo tayo nga Hesus Kristo so it's source iti life so itatang rabi kakabsat iti intay pagtutungtungan ket maipanggep iti completely changed by Christ nga mabirukan tayo sa jay 2 Corinthians 5:17 ket ko lang basaan kanyayo dili na una may sa abaro aparswa ti sa sinuman a mainaig ken ni Kristo ken ni Kristo naglabasan digiti daan abanag ket dimtengan digiti kabaro. Praise the Lord. So topic dati ni kabsat tayo nga Nathaniel Alibuyog ken ita nga oras awagak mangarod iti panelist nga mangilawlawag pay iti panaka ambuda kada iti nga bersikulo babaen kadigiti points tayo. Inteng origi point 1 kakabsat. Praise the Lord. So ita nga oras ay bakman nga rod ni Brad Christian nga mangi-share iti thought na kada iti nga point tayo. Brad Christian. Praise God. Kuya MJ. Kunana ito mo nga punto napabaro panagpanpanunot. Si Owen no English change mind. Di may sa abaro aparswa ket masapol na talikudan dagiti na inlubungan a plano ken panpanunot kapanunutan na ken agtalinaed nga nadalos iti panunot na iti inaldaw-aldaw.
Wan kakabsat, kuna nangar iti dating passage tayo, iti 2 Corinthians 5 verse 17 nga may san abaro aparswati sa sinuman nga na inaig kini Kristo. Ket may isa nga na kuna na ditoy punto tayo nga may isa nga napabaron iti biag ket isu iti panagpanpanunot. When balin idi hanpay nga namamo ni Kristo tila adda nga panpanunoten iti panunot. Panunoten iti panunot isu iti maysa ket agpanunot iti nilabuungan nga panunot nga tapnon tari ma-feed na wenno maikan na iti panunot iti banbanag nga saan ang makaayayo ken nga Apo Dios ana digitoy iti basol panunot kadigiti tila adda nga banag nga saan nga makaayayo ken nga Apo Dios ngem itatan napabaron iti panunot ko babaen iti panangawat ko ken Hesukristo. So ana digiti banbanag nga kasapulan nga panunutek itatan. Ti masapul nga panunutek itatan kakabsat isu iti banbanag nga mangted iti ragsak iti Dios nga namarso kanyak banbanag nga nainlangitan. Isu nga rodje ko nanay Colossians chapter 3 verse 2 nga set your minds on things above. I-set mo iti panunot mo kadagiti banbanag nga nainlangitan, not on earthly things. So ana digitoy so iti nakasanok nga mapa take care pay iti relasyon ko kanya Apo Dios nakasanok pay nga i-obey digiti sasauna nga iyay ti response ko no adda digiti schedule ko kanya na sapol nga joyful even adu digiti obraen nga obraen iti personal ko nga ngem no ti Dios iti nagmandar ti Dios iti nangawag kanyak saan akon nga agduadua pay nga no ana digiti no yung una kisuna wenno saan kasi di nga rod ti panunot kon ket saan nga digiti banbanag nga temporary laeng no digiti banbanag nga nainlangitan ta may sana kon abaro nga parswa nga di biag ko itatan ket para iti langit. So kasi kaya ko na nga John 3:16 nga eternal life at the life ko itatan. So banbanag yan nga makayayo iti Dios. So magkaroon nak iti mataan nak iti gagarpay nga mga ramid kay iti bilbilin na nga saan nga agbalin nga burden kanya kabigat ti agbalin nga ragsak para iti Apo. Ije lang kakabsat. Praise the Lord, Brother Christian. Pudno, nay kakabsat nga talaga nga iti nabalbaliwan iti panunot nan pinapabaro iti panunot nan ket panunuten nan iti nainlangitan nga rimbanan. Okay, so yung tamamot nga rod kin Mrs. Jessica. Sis Jessica. So naimbag nga rabi tayo kakabsat dati point number 1 tayo tatakot ko na napabaro apa nagpanpanunod. When pudno la unay nga ti pakakitaan nga adan ni Christ iti biag nakit. Dati may sakit dati nagbaliwan ti panagpampanunod na. Idi pampanunod na lang ket ti bagina kuno pagragsakan na kuno anyaman masapul nga na mapabaron idi inawat ko ni Christ. So dati nga minti may isang nga pagkakitaan. So ikwak man di Romans 12:2 nga kuna na jay do not conform any longer to the pattern of this world
but be transformed by the renewing of your mind kuna na jay. So pampanunot api nga yan encourage ni Paul nga ti tao nga nangawat kini Kristo ket balbaliwan na ti panunot na. Ngamin no hantay nga no haang ko baliwan ti panagpampanunot ko. Ure man kasano kaado nga beses nga basaen ti Biblia wenno ti sasaon ni Apo. No haan nga marenno jay mind ko ket haan nga agbaliw. Haan nga may makita ni Christ kanya. Ngamin no basaen ti sasauna tas no aday bagana ket ti tendency na ngamin ket agrasunak lang. So masapul nga balbaliwak ti panangkitak iti banag tapnon DJ ba no ada ibagan ni Christ kanyak no basaen ti sasauna ket makiayon na haan nga tay agrasunak. No dadung mga min ket ada tendency nga agrason no haan ko nga kayat ti maysa nga banag jay mat kunan ni Christ ket di ba no ituloy tayo ket kunan na jay tapnon makita tayo no ti perfect will ti God. So tapnon totally nga ma-transform na idi inawat ko ni Christ ket masapul nga balbaliwak met iti panagpapanunot ko. Masapul nga kita iti DJ ba makiayon na iti pagayatan ni Apo. So DJ lang ngamin nga DJ ba ma-transform talaga iti life ko. So DJ lang kanya kakabsat. Praise the Lord, sister. Pudno unay nga iti napabaron iti panunot na ket agbalin iso nga selfless. Panunutan na metenno kasano nga tulungan iti sabaling nga tao nga maesdek kinapote nga si Kristo. So praise the Lord, sister. Intamat nga rod kundi Brad Lawrence. So, imbag nga rabi iyo kakabsat. Dating kanyak met ito'y with regards to change mind, ito nga talaga iti may isang manifestation iti tao nga nakaamok ni Christ. So kita nga ro di ba di kita yung panpanunutek iti hangkopay na amo ni Christ. Umuna di jay being rebellious ng panunot iti iti kasta umuna ket authority panpanunot nga rutin madaglagip ko di may isang situation situation idi nga ipanunot ko ket agrebrebel di principal mi kasi di ba nga permit todo na ticket klase kami but di ba binalbaliwan ni Christ no kasanunak nga ag-submit iti panunot ko kasano ag-submit iti panunot ko kasano ana digijay nagyan ti panunot ko tanket di ba focusing on how first is how I grow with the Lord and may kadoon how I will also share dating word na di focus na tanket di bagba ni Christian tayo Colossians 2 setting my heart setting my mind on things above haalan nga iti things iti lubong kasi DJ iti manifestation iti change mind kasi without nga min dating pinagbalbaliw iti panunot hampay nga talaga nga nabalbaliwan iti bagbaga namin complete change iti masabol tayo. DJ mit lang iti maibaga Kuya MJ. Praise the Lord, brother. Pudno nga kinabalbaliwan ng panunot natin at karon uso nati right focus kung kanay nga panunutin what is eternal. Praise the Lord. So intay nga ro din iti punto tayo kakabsat. Intayo ikunan nga napabaru a puso or change heart. Kinapabaru a puso ket biruken na digiti adda iti langit ayan ni Jesucristo. Tuwaksinan dagiti tarigagay asaan ang makayayo
wenno iti basol iti imatang ti Dios. Itay mga ragdenggan kakabsat iti Revelation ni Sis Hazel. Once again, kakabsat, naimbag nga rabiisan nga tayo amin. Deti challenge number 2 kakabsat ket napabaro a puso, change heart. When pudno launay kakabsat nga, nupudpudno iti pinangawat tayo ni Heso Kristo, ket iti metten nga napabaro iti puso tayo. No, dati kakabsat ket ado dagiti tartarigagay tayo iti nga lubong, siguro ket haan ko nga maidibag nga tartarigagayan iti bumaknang or tartarigagayan tayo iti agkaroon iti natintas nga balay or natintas nga lugan. Ngam ikatan kakabsat ni Christ iti adda kadatayon, dapat iti heart tayo kakabsat ket i-change tayo nga talaga. Deti ket i-open tayo ti puso tayo nga para laeng kini Heso Kristo kakabsat na dapat iti nagyan iti puso tayo kutno ano ba talaga dagiti banag nga makaplease kini God. Dapat kakabsat ket nakafocus tayo on things above. Dagiti dapat pagfokusan tayo kutno ano ba dagiti obraek tapno ti kasta ket maayayok ni Hesus Kristo. Haanen kakabsat nga itartarigagayan tayo laeng ket iti world no ano dagiti dati nga mangparparag sa kanya tayo ket dapat haanen nga kasjay. Dapat ket maminsan kakabsat nga ipan tayo iti puso tayo nga ni Christon iti agwo-work iti life tayo haan nga iti bukod tayo nga bagi. Kasi kakabsat iti nga lubong ket temporary or mapukaw dagiti banag nga ingatan tayo. But in ije nga to kakabsat iti kingdom ni Christ ket haan pulos nga mapukaw. That iti it will last. Iso ti agbayag kakabsat nga ingana nga haan tayo nga makapan iti kingdom ni God ket talagamat nga ije tayo nga makita dagiti invest tayo from things above kakabsat. Ito nga DJ lang, masapul lang talaga nga iset tayo iti heart tayo and ag-focus tayo in Christ nga. Usaron tayo iti biyag tayo kakabsat to glorify God. DJ lang, brother. Praise the Lord, Sis Hazel. Pudno una nga iti nabalbaliwan iti puso na ket itarigage na nga kanayon ket no kasanupay nga pagserbihan na ni Apo nga si Kristo iti panagtiag na. So praise the Lord, sister. Kaya ka nagpintas nga revelation tanga oras sinak mangyari ulit ayaban ni Brad Christian. Praise God. Kakabsat, kanyak pat ito'y same stroke ka DJ lang iba ka ni ate Hazel. When pudno ngamin ti puso ket napabaron ano ti ngamin nagyan iti puso i-define na no ana iti no ana ngamin DJ nagyan iti puso iso ngamin iti tarigagayan nga aramiden kabsat na kunana ditoy nga ti napabaro a puso ket biroken na dagiti adda iti langit ayan ni Hesus Kristo. Inwaksinan dagiti tarigagay asaan ang makay-ayo basol. Iti basol iti imatang ti Dios. Tanong namin kunana ngamin ije pay ije Matthew 6 verse 21 no sa dinno kunana ti ayan iti puso yo wenno ti gameng yo wenno gameng mo adda met ijay ti puso. So dito ipakita na kakabsat nga kanyak ti tarigagayan iti puso ket tapnon maayayok ti Dios iti panagbiag ko. Then aramidek digiti banbanag nga makay-ayo kanya na. No ti basol ket amok nga madi nga
no aramidik iti basol ket saan a maidaydayaw ti Dios. Ejay nga masapol nga ikatek putdek nga talaga dayjay nga basol wenno deta nga tarigagay iti puso. Wen kasi kuna nga rod mat ijay ijay Colossians chapter 3 nga naminsan nagbiag kayo iti kasta nga tarigagay, kasta nga klase iti panagbiag. Wen ta dati nga rod kuna nga napabaro nga puson masapol nga iwaksikon digiti daan nga panagbiag ko nga idi enjoy iti basol igit enjoy nga may sapay ket isu dayjay kuna ni Ate Hazel idatay tartarigagayan digiti banbanag nga tartarigagayan met iti adu nga tattao iti lubong nga awan iti Christ iti biag na nga gusto digiyay agpaadu iti kwarta maaddaan met iti nananay nga banbanag kuma nga masapol personal ngem no kitaod addaman ko maamin kanyak tigijay ngem naawan iti biag ko ken ni Jesucristo saan nga usto saan nga mayan natok di biag ko nga agbibiyag iti naldaw-aldaw para kanyana nga maaddaan nak kumadi iti amin na banbanag iti lubong addaan iti napintas nga balay nga kunati pintas nga pagubraan napintas nga future kuma ngem dagitoy ket adda kanya kun awan naadda kanyak dito nga awan iti pudpud nga relationship ko kani Apo Dios awan met nang iti sarsarbi nga isu nga DJ nga rod nga amin nga ban saan met nga naiparit nga maaddaan tayo amin iti casting nga banbanag ngem masapol nga i-check sukimaten talaga iti puso at ana nga talaga iti pagayatan iti Dios isu iti arabiden ta haanmot nga i-withhold ni Apo Dios diba haanmot nga iimot ni Apo Dios dagiti nga banbanag no ta isu nangarot iti source ti amin no i-priority isu na ti biag mo no siya kuma personally priority isu na iti panagbiag ko I believe nga the best dedicated na para kanyak nang nangruna no kasanok nga kasanok nga ibiyag dati nga biag ko nga maiayo isu na iti panagbiag ko medyo maramat nga biag to lead more people na para kanyak DJ Gabsat kapanunutan iti nga punto. Unay kakabsat na iti pinangsukimat iti puso tayo ket nakaimportante nga ikaten amin nga tarigagay nga amin nga inline iti pagayatan ni Apo Dios. Nagyaman na brother iti nakapinpintas na insight ken ita nga oras iti maragtingken iti insight ni Sister Jessica. Sis Jessica. So, naimbag nga rabiin yung manin kakabsat. Dati may kadwa nga punto ko na nato, nakabaro a puso. When pod no launay nga, no kasanumot nga, pabaruan tayo ti panuno tayo ket isumot ti panang pabaro tayo mat iti puso tayo. Ngamin agka-konektado da dati apay ngamin ti pampanutot ngamin nun nam amirisek aya ti ngamin pampanunutan ti utak tayo ket no kasano nga palugudan ti puso tayo. So no dapat agkuyog dato no pinabaro tayo ti panuno tayo masapol mat nga pabaruan ti puso tayo. Daduma ti utak tayo pagpalugudan na ti puso tayo ket no saan nga nasaya at ti adda diti puso tayo ket ti tendency na saan met nga nasaya at
iti mapanpanunod tayo. Nukit kitaan tayo ay tingamin puso ti maysa nga alisto nga maalilaw nga kuna na nga rod ijay Jeremiah 17:9 nga ti heart ket deceitful. So tingamin puso tayo ket adu ti tartarigagayan na. No dadduma uray man ibagak nga da ni Christ kanyak ngem ti puso ket adala ta panagtarigagay iti nainlubungan. So masapul nga no kuna ti panunot ko kastoy ti aramiden kuna met ti puso ket kastoy masapul nga masapul nga agsinurot da. No isu nga masapul met nga alwadak no anat ipipang ko iti puso. So no ti ipan ko iti heart ko ket ni Christ panagkunak ket ma-attain ko wenno magun-od ko tay panagbalbaliw iti biag. So kasino ni Christ dito adta puso awan panagbidot ko. Ngamin ni Christ mismo ti mangibagan kanyak no ana ti aramidek ti mangisuro kanyak no kasano nga aramiden. So nung dati nga rod medyo tingarod ko na kung alisto nga maglilaw ti puso so nga masapul nga talaga nga paragtaen. Kasano nga paragtaen? Gusto lang muna itaramidin tayo nga panag quiet time, panag-meditate, panag-memorize dagiti sasaon ni Apo. Ngamin isu ti mangpalagip kada tayo. Kanyak kunak mo man no siya sinuak. So masapul nga iti garaw ko iti panagpampanunod ko, iti panagpuspuso, ket no ibagak nga adan ni Christ kanyak, masapul nga maipakita, masapul nga dagiti ipangko iti panunod ko ken iti puso ket maiayon iti pagayatan ni Apo. So ije lang masapul lang nga bantayak iti puso iti tunggal kanito tapnon sa anak nga matinag iti palagpo ti kabuso. So adu ngamin ti tartarigagayan ti kasla ko kanyak adu matartarigagayak ngem ti the moment nga nawat ko ni Christ masapul nga ti lang tarigagayak ket jeg kuna nagarod dagitay imunang speakers ta tay ket get things above kasi dati ti hanga aglati haan nga marunot ken dati ket isu lang ti eternal. So DJ lang kanyak kabsat. Praise the Lord, sister. Pugloya, no na kakabsat na alawadan tayo, no ana iti ikarkarga tayo, ipipig tayo, kada iti puso tayo. Ngayon, pud no unay nga alisto nga maalilaw iti puso. Mabantayan tayo lang nga talaga iti kakabsat, no kang kanayon tayo nga napnuan iti tarigagay nga agserbi kan na po tayo nga sa Kristo. Praise the Lord, sister. Nitang oras, ay bak mga roadnet, may sabi kabsat, Brad Lawrence. So, kanyak mo iti kakabsat, ano talaga, nakapinpintas nga ti maysa nga tao nga talaga nga napabaro ka ni Kristo, agbalbaliw iti desires iti heartnan. So, kita nga rin kanyak nga maysa nga baro, professional, so ana DJ usual nga desires kuma. So muna career, honor, DJ bang DJ karon iti napintas nga trabaho. But if it is not for the Lord, then ada ko mo iti offer, but it is not a conflict nga talaga ka DJ relationship ko with the Lord. I'd rather nga kaan nga i-accept dayon nga offer iti lubong. Kasi di ba ada iti change nga heart. So dati nga heartan ket han ag desire iti di ba DJ fame agapu iti lubong, DJ temptations iti nangatong nga sweldo kajay. Haanen kasi di ba it is Christ nga nagbalin nga security. And may kadwa is love life.
So kita mo may isang baro kung DJ iti kit-kitan na nga permi, but when it is the Lord, when di ba no naadaan nak iti change heart din haan nga di ba it iso pa lang ti focus. So ang kumba't iba nga mali, but it is not the focusin. Kasi nimot gati mang provide ka di jay. So, di ba heart nga nabalbaliwan tila ang ano nan ti desire nan is how to please the Lord, how to um kasanang ubraan ti ibagbaganan. So ti desire ket on how to kasanumot ng mamamuti sa bali nga tao ni Jesus Christ. DJ kanyak, Kuya MJ, kadetoy. Praise the Lord, brother. Nagpinto sa iya. Let's have this heart that only pleases the Lord, or a heart nga tilang i-desire nga kanayon kit niya po tayo niya sa Kristo. So praise the Lord, nagpintas karabsat, naglearn na kaligudi. Mangmangig po itatang nga rabi. Hintay nga roden, iti may katlo nga punto tayo, tagsat ko kini Kristo. Dito iti nakapimpintas, may katlo, napabaro abiyag or change life. Kapan nangawat, ken Apo Jesu Kristo, ket mangitunda, iti panakapabaro, ti puso, ken panunot. Ken iti putpunno, o panagbalbali, iti biyag. Naglabasan, iti daan, abanag, iti bintengan, iti baro. So praise the Lord, intay mga rugtinggen ni Brad Lawrence, na iti revelation na Apo Diyos, ken ko anak, kada ito, Brad Lawrence. Sige, kuya, dito bang addan iti napabaro nga biyag to change life. So kita dito iti talagang resultan iti life ko iti namamok ni Christ. Wala na to iti panangawat ken Apo Jesus, Jesu Kristo, ket mangitunda iti panakapabaro ti puso ken panunod ken iti putpud na panagbalbaliw iti biyag. Dito lang dito ba nga nabalbaliwan iti biyag ko gapo kadi panakamamok iti ken ni Christ. Di pinang una desire nga mang ay ti panunot. So, ti panunot ba nga dito tinagyan iti panunot kon dito iti focus kon, and then desire dito iti kayat kon. And then di ba nga nga na nagbalbaliw lang di gapo ken ni Christ. Ako kaya by my own works, but it is Christ. So tangaro din ket di ba ti talaga agwalin nga life kon is to follow the Lord, follow the no di ba nga itakwilan di itakwil idyanan aghaan ka digiti banag iti lubungan. So di ba nga tingarod ubra agtatan tingarod once ko tatan is to please the Lord. Ti once ko tatan ket to let other people know no sino ni Christ. So di kanya Kuya MJ. Praise the Lord, brother. Ito ay kakabsat nga agpaalaw talaga iti lifestyle iti maysa nga nakabaron iti biyag na kanya po tayo nga sa Kristo. Hindi manak kabsat kaya ka nag-bendisyonan nga sharing mo. Kanitang oras inak nga Rod Evan ni Sister Hazel. Tapos siya na iti kapanunan. Sis? Nagpintas sa kagsat dito challenge number 3, napabaro abiyag. DJ challenge number 1 and 2 itatay ko jay pod no launay nga napabaron iti puso tayo, napabaron iti panunot tayo, ket namintinsanan nga napabaro iti biyag tayo. Ano ba ti reason nakakabsat nga nagkaroon tayo iti change life kuno renewed nga life? Deti kakabsat ket haan tayo nga sayangon deti nga privilege nga inted ni Jesus Christ niya tayo. Kasi dito iti one way nga di ba ma-acknowledge tayo isunod kas nga nailan sa EJ Cross kakabsat iti
pinangawat na amin digiti dapat nga umay kanya tayo kat iso na kinailan sa ijay tapno tikas kat agkaroon tayo iti change life. So saan tayo nga rin nga sayangan yung kakabsat deti nga instead ni Jesus Christ niya tayo nga talaga nga masapul tayo nga usaran iti life tayo para lain iti pakagloryaan na kakabsat. Kat masapul nga rin kakabsat nga awanan dapat iti ado nga reason, ado nga excuses nga haan tayo nga maaramid dagiti pagayatan na kakabsat. Kasi haan idi na crucified iso na kakabsat kat awan iti ado nga reklamo na, di ba? Nang minsan na nga inawat digay tapno laang kita sa agkaroon tayo iti new life. Iso nga dapat da tayo met kakabsat kat even da iti smallest nga mabalin tayo nga ireklamo kat awan iti right tayo nga agreklamo to glorify God kasi amin nga obraan tayo kat para lang iti pakaigloryaan na kakabsat. And Mijay, usaran tayo nga rod kakabsat iti life nga impaay na kanya tayo nga awan iti panagdudwa na dapat ikatin tayo iti doubts in our heart nga agtrust tayo laing kanya na nga iti amin nga obraan tayo kat dapat kat maplis tayo iso na kakabsat. Ito nga haan tayo nga usaran iti life tayo tapno ti kasakot subyanan tayo pailaong iti dati nga life tayo. We are no longer living in darkness kakabsat. Haan tayo nga agbibiyag iti basol kasi regional ko na napabaro iti biyag tayo. So dati life tayo for Christ only and ni Christ iti adda kada tayo. So masapol nga talaga nga more nga i-imitate tayo ni Christ kakabsat tapno ti kasakot mas tayo nga mapaunog si nakaamam mo tayo kanya nakakabsat maibiyag tayo deti baro nga biyag nga inted na kada tayo. Hindi laang Brad MJ. Praise the Lord, sister. Nagpintas, haan tayo nga rin gasay-sayangan deti kabaro nga biyag nga naawat tayo kanya po tayo nga sa Kristo. Yung kabaro di ba, kat pinsayangan, kanay mo nga usaran iso na. Kasi kabaro nga rod. Kasi di ko mamit yan, treatment tayo kada iti kabaro nga biyag na naawat tayo kung apo tayo nga sa Kristo. Kan hantay dwa-dwa nga mga sardati biyag tayo para kanya. Praise the Lord, sister. Kunita nga oras na kay ay ban dito na sa tayo nga sister tayo. This is Jessica. Sis Jessica? Syakmat kakabsat kat ana. Nung nagbaliw ti panagpampanunod tayo kung nagbaliw ti riknat ti puso tayo ket natural nga agbaliw ti ti biag tayo. So I mean the moment nga inawat ko ni Christ ket kabulbulo na DJ talaga pamati. So no ti pamati ket ana panagubay iti sasaon ni Apo. So no iubay ko ti sasaon ni Apo 100% nga na mabalbaliwan ti panagbiag ko. Kuna na nga rod ijay Ephesians 4:22 di ba? Kuna na put off your old self. So idi hangko pa inawat ni Christ ket ti bagik idi kwa ket na inlubungan nga bagi ti kay ti tartarigagayan na ket panay na inlubungan. So idinawat ko ni Christ ket masapul nga naitipdayayon nga bagi. Masapul nga ti tartarigagaya kun ket dagiti pagayatan ni Apo. So maaramid ko nga suruten wenno yubay ti pagayatan ni Apo no adda ti pammatik kenkuana. So masapul nga haan ko nga baybay-an nga maawan ti pammatik kenkuana tapnon di ba panagbalbaliw ti panunot, panagbalbaliw ti puso ket haan nga maawan no di ket iti inaldaw-aldaw ket ana masapul nga ag-extra effort tap nga balbaliwan dagiti haan pay nga nabalbaliwan nga panagpampanunod ko kasi hanmet nga overnight iti panagbaliw so ti panagpampanunod ket adda pay lang nga agpanunod iti nainlubungan ti panagpuspuso ket adda pay lang nga nainlubungan nga tarigagay. So
iti tapnon maaten ko nga ti 180 degrees ka panang talikod kadagiti ti dati nga life ko ket dayjay masapul ko nga kang kanayon nga ipapuso ti sasaon ni Apo. Nga kanayon ko nga panunutan nga saan nga siya ti dati nga naka-off dayjayen saan nga dapat nga i-on. Nung maaramid ko detoy babaen ti agtultuloy nga panagadal wenno iti panangsukisok iti sasaon ni Apo. So dijay masapul lang talaga met nga ikan iti oras nga agadal dagiti sasauna tapnon agtultuloy nga maasa wenno maigamer iti pagayatan ni Apo. Dijay lang kanya kakabsat. Praise the Lord. Kakabsat, tapno ma-enjoy tayo dahil kabarong nga biyag nga talaga. Ket first and foremost, we need to put off the old self akas ko na Mrs. Jessica. Praise the Lord, sister. Ken ita nga oras, intay nga rod iti summary and application tayo, nakasano tayo nga ibiyag. Dahil topiko tayo ita nga rabi. Brad Lawrence. So, thank you kay MJ. Kung daway ko dito iti ano tayo. Dito iti kasto tayo. Summary and application tayo. So, change mind. Change mind. Sapul tayo iti unang ano tayo, since nabalbaliwan tayo kan ni Christ. Wala na nga rin, 2 Corinthians 5:17, may isa abaro aparswa, ti siya sino man ang mainaig ka ni Kristo. Naglabasin dagiti daan abanag, ket dimtengen dagiti baro. Muna, nabalbaliwan ti panunot tayon. Nabalbaliwan ti panunot tayon, haan nga nakaset iti lubong. No di ket di nakaset deti panunot tayon ken ni Christ. Set on things above, not on earthly things. Haanan nga ti panunot tayon ket di ba to please to become famous in this world. Kasi mo iti change heart ba nga iti desire ti tao, may isa ka taon ket haanan nga iti agbalin ba nga ano di kita normal nga desires iti may isa nga tao nga ada iti lubong. Di nga ibig baga ni Christian tatay that where your treasure is, there your heart will be also. So if our heart is in Christ, we will di isuna talaga iti panghihibusan tayo iti treasure time and everything, and change life, di ba? Change life that we are now new in Christ, so we should really put off everything nga mangigawid kanya tayo. So haan agsubli-subli kasi di nga title na that we are completely changed in Christ. So tangang daway as an application, let us put to death everything that is that hinders our relationship to Christ. Put to death. Ano di gito di kita offers iti world, iti temptations ni Satan kanya tayo. We should really put off everything nga makapaghinder kanya tayo ng agubay ka ni Christ. So, DJ lang, kapsat, God bless. Praise the Lord. Ito mga rugdenggan, iti naimbag na damag. Bawain, kinikapsan tayo nga Christian. Brad Christian. Praise God. Kaabsat, katang gundaway, subyanan tayo, dito nga nakapinpintas nga
topiko tayo, passage tayo itatta, iti Wednesday, masarakan iti dating iti kunana, iti umuna Korinto 5, 17, may sa abaro parswa tinainaig ken ni Kristo. Naglabasan dagiti daan abanag ket dimtengen dagiti baro. When may isang nakitantay dati sa may isang regalo ti Dios para kanya tayo. Nangangaro na itatta dagiti addaan wenno dagiti adda itatta nga na taripnong iti dati nga agundaway nga nakimay-maysa nga nakipag review iti dating topiko gayem maysa nga regalo ti Dios naindaklan nga regalo iti Dios para kanya tayo. Maysa nga panangipakita ti Dios nga ti panangayat na iti biyag mo. Iti dating nga gundaway nakitam iti biyag mo nga saan pay laeng nga pudpud no iti relasyon mo kani Apo Dios. Itatta nga kanito daytoy iti sao ti Dios ken ka. Nga masapol mo nga pabaruwen iti biyag mo. Masapol mo nga pabaruwen iti pusong ken masapol mo nga masapol mo iti biyag wenno iti panunot nga mabalbaliwan. At iti nangruna nga kasapulam gayem tapno maaramid dato iti biyag mo isu iti panangisukom iti biyag mo ken ni Hesukristo. Ta ken kuana lang masarakan datoy nga nananay nga pannakabalbaliw iti panagbiag mo. Ito itattagayem mamati ka nga ni Hesukristo laeng iti makabael nga mangaramid iti daytoy gayem awisen ka itattang gundaway. Wenno kabsat awisen ka itattang gundaway nga isugom iti biag mo mamati ka ken ni Hesukristo iti panagbiag mo akas pudpudno a Dios ken mangisalakan mo. Talikudamon dagiti daan nga wagas daan nga panagbiag nga saan ang makay-ayo ken ni Apo Dios iti sangwanan na ket tarigagayamon nga agbiag iti biag nga baro, biag nga maitantan-ok ti Dios iti biag mo. Ket no dayta man iti kayat mo gayem awisen ka nga agkararag, awisen ka iti dati nga kararag surutom dati innak ibaga iebkas mo nga personal dati gayem tapno di kasta mapasamak ken ka iti panakabalbaliw ana espirituan iti panagbiag. Dati nga gundaway gayem agtumugta ket agkararagta. Dios aman nakabalin agyamanak iti nakadakdakkel nga ayat mo kanyak ta gapu iti Dios wenno ken ni Hesukristo inted mo wenno inikkannak iti gundaway tapnon mapabaro iti pusok ken kastamet iti panunot ko when iti daan nga panagbiag ko saan ang makay-ayo ken ka. Tanagbiagak Apo kadagiti banbanag nga saan nga mayan nato iti pagayatam. Nagbiagak laeng Apo kadagiti basehan ko isu iti tarigagay lang iti puso ken dagiti plano iti panunot ko. Nga awan ka nga isu nga dapat nga pag dependara iti inaldaw-aldaw. Ngem ita isukop ti biag ko ket agpanurayak iti pagayatam. Pakawanen nak Apo kadagiti amin nga nagkurangak. So kimatem
iti kaunggap tapno di kasta maikat dagiti anyaman nga saan nga makay-ayo iti sangwanan nga aramid ko iti naglabas. Iti tangarod awatan ka ti biag ko akas pudpudno nga Diyos amang balbaliw iti biag ko itatang gundaway. Ikumit ko nga rodan ken kaapo digitoy anak man ragpo ken ragsak ti puso pagyamanan ka iti baro a biag nga ipaay mo ita. Dahito iti kararag ko itinagan ni Jesus. Amen. So God bless gayem. So, thank you, bro. So, kita tanga gundaway. Antay mo iti announcement tayo, kakapsat. Okay. So, dikit announcement tayo. So, wait lang, kakapsat. So, dikit announcement tayo. Sorry for technical difficulties. Iti Wednesday, 6 to 7 p.m. Let us continue to tune in sa ating lifeline para tapno iti kastakit mas umunog pa iti panakaawat tayo. Iti tayo in our new relationship in Christ. And also lifeline topic review tapno iti kastakit mas maawatan tayo paino ti kahit nasa undeting topic tayo iti Wednesday from Monday to Saturday isuna. So connect kay lang i-like nyo lang dito Facebook page tayo tapos dito kastakit updated kayo. And the IPF every first Saturday of the month naanga isuna tatay kakabsat, and next month adan tumanan every first Saturday. And our Freedom in Christ or FIC tuno April 30, 2022. Let us join kakabsat kadetoy dito hampay nakapag-join tapos dito kastakit mawayawayan kay pay nga nananay kini Kristo. And our Sunday worship service 8:30 to 10 a.m. the face-to-face na Jacob Building. And even sa mayroon siyang live via Facebook and YouTube. Kung sino yung makadalo, I encourage you to come kakabsat and our PSOL class or post-FIC every Sunday. Ngayong Sunday, meron siya ulit. And from 1:30 to 2:30 siya, mga kapatid. And our Covenant Family Conference from April 13 to 30, 2022. Dito iti Kaswan family. Let us serve the Lord. So, tangarod niyo kung tawag sa kapsat. Let us pray. Kararag tayo. Father God in heaven, we padayawan na ka o Apo, agsipod ta na kayong imbag ka iti panagbiag mi. Uno Apo, agyaman kaming binalbaliwan na kami o Diyos, babaen iti panakatay ni Kristo, iti cross, babaen iti pinangawat ni Kanya na iti panagbiag mi. Misa kami nga barong parswa, kataan kami nga agbiag o Apo, iti daan nga da kami, no dikit di agbiag kami nga nabaligi, iti detoy nga biag ulod ka. At kitangagundaway, tuloy ka kading ag-work iti biag iti tunggal maysa, nga noon naman iti lessons nga inted mo kanyami, tatakit haan nga mapukaw, no dikit di agtuloy nga ag-stay iti heart mi ulod ka. Doon nga agtuloy mi i-apply no dito yung new creation, dito yung life me as new creation. Lord, protektara mo rin itong kalmay sa kanyami, ito nga rin titawat mi, itinagan na kami Jesus. Amen. God bless you, kakabsat. So, Praise the Lord. The Lord, ang pangaroon sila sa pagpasahan dahil Aramid kayo, itatangin. Yamanak, itibiyag ko yung gamit sa indeed, victorious. Praise the Lord. Yay, magpapalod yung kamsat. agrit daw ability Contact. contact
God bless, Karsat. See you again next week. God bless everyone. God bless nanay. Bakit ang Uncle Ita? Okay.